Örgümü Dediniz kanalımdan dünyadaki tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar. Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda mozaik tekniği kullanarak yapmış olduğum bu güzel desenli çalışmanın nasıl yapıldığını sizlere A'dan Z'ye baştan sona anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Beğeni ve yorumlarınızı videomun alt kısmında yapabilirsiniz. Ayrıca paylaşımda bulunarak daha çok kişilere ulaşımını sağlayabilirsiniz arkadaşlarım. Ve kanalıma üye olursanız çok mutlu edersiniz beni. Bu modeli arkadaşlarım dilerseniz bir hırka yapımında, dilerseniz battaniye, kırlent, çanta gibi bütün örgülerinizde rahatlıkla uygulayarak yapabilirsiniz örgü projelerinizde. Şöyle bakın göstereyim size. Mesela daha büyük başladığınızı düşünün. Bir hırka yapımında en alt kısmını bu şekilde yaparak şöyle bir bordür olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu güzel modeli yaparken 3 milim tığ kullandım ve Alize Cotton Gold'un arkadaşlarım 3 tane şöyle şu renklerini kullanarak yaptım. Diğer mozaiklerden farklı olarak bunun orta kısmında şurayı da renkli yaptık. Bakın 3 renk kullandık. Normalde 2 renk kullanıyorduk hep mozaik modellerinde ya da böyle batik ip kullanarak renklenmesini sağlıyorduk. Ancak bunda direkt 3 renk var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Renkleri de renk numaralarını bilmiyorum çünkü kağıtları yok olmuş. Dilediğiniz her türlü renkle ve her türlü ip ile yapabilirsiniz arkadaşlarım modelimizi. Evet, beğeni ve yorumlarınızı dediğim gibi bekliyorum arkadaşlar. Hadi birlikte örelim arkadaşlarım. Ben size şu iki yeri anlatacağım. Burası yeterli olacaktır. Hemen 35 tane zincir çekerek başlıyorum. ...35 tane çektikten sonra arkadaşlarım hemen şu şekilde aynı rengimle bütün zincirlerimin içerisinden giriş yapıyorum ve bir sıra şeklinde sık iğne yaparak devam ediyorum. Son yere geldim, gördüğünüz gibi şu ipimi, fazla olan ipimi hemen şöyle altına alalım. Daha sonra uğraşmamak için öyle de kalabilir. Daha sonra da temizlikte yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birleştirdim. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Sıkı bir şekilde ve bir miktar ip bırakarak kesiyorum bu sırada. Evet, şu görüntüyü elde ettik arkadaşlar. Hemen ikinci renk ipim olan buna geçiyorum. Şöyle bakın. Şuradan şu kenardaki dönüş yerinden giriş yapıyorum. Bu şekilde. Bunu her sırada yapıyoruz arkadaşlar. Diğer ipimi alıyorum. Hemen şöyle çıkarttım. Şöyle bir miktar ip yine bırakıyorum. Ve buraya bir tane zincir çekiyorum önce. Sonra hemen yanındaki yerin, bakın şuranın, şu V gibi olan yerin arka kısmındaki yerden giriş yapıyorum. Ve sık iğne yapıyorum. Burayı da aynı şekilde hep arkadan alarak arkadaşlarım. Bakın şöyle şuralardan giriş yapıp alarak bir sıra bu rengimizle devam ediyoruz.
Şimdi şöyle sona geldiğimde bu ipimi bu tarafa alıyorum. Alttan götüreceğim ve onu oraya bağlamış olacağım arkadaşlar. Şöyle. En sona geldiğimizde bakın. Şuradan giriş yapıyorum. Bu şekilde ve buradan giriş yapıyorum. Bu şekilde ikisinin birlikte içerisinden geçiriyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bir tane sıkı zincir çekiyorum ve kesiyorum. Üçüncü sırada arkadaşlarım şöyle girişimi yaptım. Kenardan kahverengi ipimi aldım. Bu şekilde bağlıyorum. Bir tane buraya zincir bağladıktan sonra hemen yanındaki yerden giriş yaparak şöyle buraya sık iğne yapıyorum. Sonra üzerine bir alıyorum. Altta bir tanesini atlayarak, bakın şunu atlayarak, isterseniz bu şekilde ikili trabzan yapabilirsiniz. İsterseniz şöyle alttan alarak arkadaşlarım ikili trabzan yapabilirsiniz. Bu herhangi bir değişiklik sağlamıyor. Bu şekilde ikili trabzanımızı yapıyoruz. Sonra 3 tane 1 2 3 sık iğnemi yaptım. Sonra üzerine bir alıyorum. Hemen bu üçün yanındaki, bakın alttan sayıyorum. 1 2 3. Dördüncüyü bu şekilde alarak ya da diğer şekilde fark etmez. Şöyle bir ikili trabzan daha yapıyorum. Şimdi 1 2 ve 3. Sonra üzerine bir aldım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. İkili trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle biraz kenara alayım ve devam edeyim. Şimdi 3 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 1 2 3. Sonra üzerine bir aldım. 1 2 3 atladım. Dördüncüden giriş yapıyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, bu sırada bu şekilde tamamlayalım. Sık iğneleri hep bu şekilde arkadaki yerden alıyoruz. İkili trabzanları ise ön taraftaki bu yerlerden alarak devam ediyoruz. Dediğim gibi iki şekilde de alabilirsiniz arkadaşlar. 1 bakın 2 3 üzerine bir aldım. Hemen iniyorum. Ve ikili trabzanımı yapıp devam ediyorum şimdi. Tekrar 1 2 3 sonra bir tane de buraya yapalım. Dördüncüyü ve bunu da alıp şöyle bakın. İkisinin arasından geçiriyorum ve buraya sıkılaştırdıktan sonra bir tane sık ikili zincir çekiyorum ve kesiyorum. Evet, görüntümüz bu sırada bu şekilde gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Zikzak olan yeri yapacağız. Bunu bir battaniye kenarında falan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle girişimi yaptım. Sonra şu şekilde bağladım. Bir tane zincirimi çektim yine ve hemen yanındaki yere ikili sık iğne, ikili trabzanımın üzerine de sık iğne. Mozaik tekniğinde arkadaşlarım bir önceki sırada ikili trabzan varsa üzeri kesinlikle sık iğne oluyor. Onu da söyleyelim, bilginiz olsun. Hemen bakın şu ilkinden giriş yapıyorum. Şöyle bir tane ikili trabzan, ortadakine bir tane sık iğne, sonra bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bu ikili trabzanımın üzerine sık iğnemi yapıyorum ve bu şekilde kutucuklar oluşturuyorum.
Diğer rengime geçtim. Şöyle kenarından giriş yapıyorum yine. Bunu da alıp bağlıyorum. Sık iğnemi yaptım. Şimdi buradan arkadaşlarım 1 2 3 tane sık iğne yaptım. Sonra üzerine bir alıyorum. Bakın şu ikisinin tam ortasından giriş yaparak oradaki sık iğne ile geçmiş olduğumuz yere ikili trabzanımızı yapıyoruz. Yine devam ediyoruz. 3 tane sık iğne, 1 2 3, sonra üzerine bir alıp bunun içerisine ikili trabzanımı yapıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3, sonra ikili trabzanımı yapıyorum. İlk başta da yapmıştık. Bakın o burada, bu buraya gelmiş oluyor arkadaşlarım böylelikle. Şimdi bu şekilde devam edelim. Bu sırayı tamamlayalım. 1 2 3, sonra şu şekilde alarak bir tane ikili trabzan. Evet, şimdi bu alt kısmını, yani modeldeki şu kısmı oluşturmuş olduk arkadaşlarım. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Şöyle bir sarı kullanmak istedim. Bu rengimle yine bakın aynı şekilde bu başlangıç ve sonuç kısımları hep aynı arkadaşlarım. Buradan giriş yaptım. Alıyorum bu ipimi. Şöyle arasından geçiriyorum. Bir miktar bırakıyorum. Ve bir tane buraya zincir çektikten sonra hemen yanındaki yerden başlayarak sık iğneler ile diğer tarafa geçiyorum. Yine üst kısımlarındaki yerlerden alıyoruz arkadaşlarım. Şöyle açarak göstermek istiyorum. Şimdi bu rengime geçtim. Hemen şöyle bununla devam ediyorum. Sık iğneler ile yine bir sıra şeklinde bu rengimle devam ediyorum arkadaşlarım. Hiç ikili trabzan yapmıyoruz yine. İlkinden giriş yaparak şöyle bir tane buraya sık iğnemi yaptım. Sonra üzerine bir alıyorum. Birini atlayıp ikinciden hemen giriş yapıyorum. Ve
ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle buradan da göstereyim. Şurayı yapmış oluyoruz. Şimdi 5 tane sık iğne ile devam ediyorum. Şöyle alalım, diğerlerini de alttan götürelim. 1 2 3 4 5. Sonra arkadaşlarım bakın şuraya başlayacağız. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 5'ten hemen sonra, yani 6.'ya. Şuradan alıyorum. 1, böyle de alabilirsiniz. 2. Sonra bir tane sık iğne yapıyorum araya. Sonra tekrar 2 tane şunu atlayıp bakın sık iğne yaptığımı atlıyorum. Ve 2 tane yine ikili trabzan yapıyorum. 1, hemen bir de yanına 2. Sonra 5 tane yine sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane de sık iğneden sonra üzerine bir alıp altıncıya, yani şunun hemen şuradan giriş yapıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu ortadaki, bakın şurası. Şimdi yine 5 tane sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 3 4 ve 5. Sonra üzerine bir aldım. Hemen altıncıya 2 tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2. Bir tane sık iğne. Bu ikinci yerimiz birinci ile aynı, yani şurasıyla aynı. Burada da burasıyla aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Modelimiz zaten bu şekilde devam ediyor. Sonra hemen 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine 5 tane buraya sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 3 4 ve 5. Sonra üzerine bir aldım. Altıncıya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrası da normal olarak bitiriyorum arkadaşlar. Bir tane şöyle, bir de şuradan alarak kenardaki yerimi de tamamlamış oluyorum. Şimdi görüntümüz bu şekle geldi. Hemen diğer renk ipimize geçelim. Bir tane zincirimizi çektik. Bunu da aldık şöyle. Ve buraya bir tane normal sık iğnemi yaptım. Sonra alttaki ikili trabzanımın üzerine gelen yere de sık iğnemi yapıyorum. Buradaki ipler tutuyor arkadaşlarım, olsun. Şimdi 2 tane bu şekilde geldikten sonra üçüncü de üzerine aldım. Aşağıdakinin ilkine geçiş yapıyorum. Bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Araya bir tane sık iğne yapıyorum. Kutucuk oluşturacağım arkadaşlar. Sonra tekrar üzerine alıp birini atlayıp buradan alarak ikili trabzanımı yapıyorum. Buraya devam ediyorum. 4 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Sonra tam ortasına ikisinin bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra arkadaşlarım burada yine 4 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Sonra üzerine bir aldım. Bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, bir tane ikili trabzan yapıyorum bu tarafa. Şimdi aynı şekilde diğer tarafa da biraz ip çıkartalım şöyle. Bunun üzerine sık iğnemi yapıyorum. Hemen ikili trabzanımı yapıyorum. Bir tane yine sık iğne yapıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şurayı yapıyoruz. Alttan, yanından hemen birini atlayıp buraya giriş yaparak
Şöyle bir ikili trabzan daha yapıyorum. Şimdi 4 tane sık iğne yaparak devam ediyorum. 1 2 3 4, bir aldım üzerine ve buraya da bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra 4 tane sık iğne yaparak devam ediyorum. 2 3 ve şunu da alalım. 4. Üzerine bir aldım. Bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, bir tane ikili trabzan ve sık iğneler ile bitiriyoruz. Bu ikisinden geçerse daha güzel duruyor. O yüzden bu kadar uğraşma sebebim. Evet, bir tane daha. Bakın şöyle bir görüntü elde ettik arkadaşlarım. Şöyle. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum hemen. Yine girişimi yapıyorum. Sık iğne yaparak devam ediyorum arkadaşlarım. Şöyle. Bu arada bunları da aradan götürelim. Evet, şimdi bakın. 2 2 2 basamak şeklinde şöyle devam edeceği için hemen buraya 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra üzerine alıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şurası arkadaşlar, şurası. Sonra bir tane sık iğne, bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2. Şimdi buranın üzerine sık iğneler ile geçiyorum. Hiç ikili trabzan yapmadan şu kahverenginin şu arayı arkadaşlar. Yani 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane sık iğne yaptım. Sonra hemen alıp 2 tane buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra yine bir sık iğne, bir ikili trabzan, bir sık iğne, bir ikili trabzan, bir sık iğne, 2 tane ikili trabzan, sık iğneler ile bitiriyorum. Diğer rengime geçtim, bağladım. Hemen sık iğneler ile geliyorum. Şimdi şu kenardakileri yaptıktan sonra üzerine bir aldım. Hemen buradan alttan şöyle alarak buraya bir tane ikili trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Sonra bakın şu hemen gelen iki yere sık iğne ile devam ediyorum. Önce 4 tane sık iğne yapacağız buraya. 2 3 ve 4. Sonra üzerine bir aldım. Hemen buradan giriş yapıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Bir tane sık iğne. Bir tane buraya ikili trabzan yapıyorum. Sonra yine bir tane sık iğne. Bir tane ikili trabzan. 4 tane
sık iğne yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Sonra buradan alıp hemen bunun üzerine ikili trabzan yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar üzerine alıp bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir tane kutucuk yapıyorum. Şurayı yapıyoruz arkadaşlarım şu anda. Sonra devam ediyorum. Yine 4 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Üzerine bir aldım. Yine bir ikili trabzan, bir sık iğne, bir ikili trabzan, bir sık iğne, bir ikili trabzan daha yapıyorum. Sonra 4 tane, şunu da şöyle alalım, sık iğne yaparak devam ediyorum. 1 2 3 ve 4. Sonra üzerine bir alıp hemen buradan giriş yaparak buraya bir tane ikili trabzan ve sık iğneler ile bitiriyorum. Şimdi sık iğne yaparak bu rengimle devam ediyorum. Evet, şu ikisine ikili trabzan yapıyorum. Araya yine arkadaşlarım şöyle sık iğne yaparak devam ediyorum. 1 2 ve 3. 3 tane şöyle sık iğnemi yaptım. Şimdi burada bu üçüncü de diğer renk ipimize geçeceğimiz için şöyle bir bağladık önce. Sonra bu rengimi alıyorum. Şu ortadaki yerleri için arkadaşlar. Bununla çektim, tamamladım. Bu arada bunu da şöyle biraz bırakalım. Şimdi arkadaşlarım, aradaki bu yere bir, hemen yanındaki yere 2 ve bir de buraya 3. 3 tane de bunu yaparken şöyle üçüncüyü diğer renk ipimle çekiyorum arkadaşlar. Şöyle. Sonra yine bu ipimizi de alttan götürerek devam ediyoruz. 1 2 3. Bakın şuradaki 2'ye geldik. Bu 2'yi şöyle alıp 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve yine bakın bu devam ediyor bizimle. Diğerinin ortasını da onunla yapacağız. 1 2 3 tane sık iğnemi yapıyorum. Sonra üzerine bir alıp 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 1 2 şöyle 3 tane ikili sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 üçüncü de yine renk değişikliği yapıyorum. Alttan getirdiğim bu rengimi aldım ve bununla bağlıyorum. Buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü de yine renk değişikliği yaparak devam ediyoruz. 1 2 şöyle üçüncü de değiştirelim hemen. Sarıyı alalım. Tekrar 3 tane
1 2 3. Burada bakın kendimizle beraber getirdik bu ipimizi de aradan da geçirmiş olduk. Hemen bunu kesiyorum. Bu sırada bizi bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Sonra yine aynı şekilde burada yaptığımız gibi devam edeceğiz. 3 tane sık iğneden sonra üzerine bir alıyorum. Hemen buradan başlayarak 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2. Şimdi bu fazla ipleri de şöyle arkadan aldım. Birini bu tarafa, birini bu tarafa, gördüğünüz gibi şöyle sık iğneler yaparak tamamlıyorum. Evet, görüntümüz bu şekle geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum, yani kahverengi ana rengim. Şöyle biraz çıkartalım, takılmasın. Yine kenar girişini yaptıktan sonra bunu bağlıyorum. Bir zincirimi çektim. Sık iğne yaparak devam ediyorum buraları. Hiç ikili trabzanımız yok arkadaşlar burada. Ta ki buraya kadar. Evet, buraya geldiğimizde bakın şurayı yapıyoruz şu anda. Şuradayız. Hemen üzerine bir aldım. Aşağıya iniyorum. Şu ikili trabzanımın üzerinden giriş yaparak buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra 3 tane yine araya sık iğnemi yapıyorum. 1 2 ve 3. Sonra bir aldım, üzerine hemen yanındaki yerden giriş yapıp buraya ikili trabzanımı yapıyorum böyle. Sonra devam ediyorum. Hiç ikili trabzan yapmadan diğerine kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Son sarıya geldik. Zaten yerimize de geldik. Hemen ikili trabzanımızı yaptık. Sonra 3 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar bir ikili trabzan da bunun üzerine yapıyoruz. Ve sık iğneler ile bitiriyoruz. Şimdi yine iki ip birlikte gideceğiz. Önce sarı rengimi alıyorum hemen. Şimdi arkadaşlarım buraya bakın, bir tanesini yaptıktan sonra bir tane daha hemen yanına yapalım. Üzerine bir aldım. Şu ikisinin üzerine 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 1 ve 2. Tam orta yerindeyiz arkadaşlar şu anda. Buradan sık iğneler ile devam ediyorum. Bu ikili trabzanımın üzerine geldiğim yerde şöyle bırakıyorum ve bu kiremit rengi olan ipimi aldım. Hemen onu buraya bağlıyorum. Bunu da sıkıyorum biraz. Şöyle biraz da bırakıyorum. Üzerine bir alıyorum. Alttaki üçlü yerimizin ilkinden giriş yapıyorum. Ve buraya bir tane kutucuk yapacağım. Bir tane ikili trabzan.
Bir tane sık iğne, sonra bir ikili trabzan daha yaparken şöyle yarısını çektim. Yarısını da sarı ipimle çekiyorum arkadaşlar. Şöyle. Sonra sık iğneler ile devam ediyorum. Beş tane yaptım. Şimdi tam bu ortaya gelen yere 3 tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. 1 2 3, sonra tekrar 5 tane sık iğne yapıyorum. Beşinciyi de diğer renk ipime geçeceğim arkadaşlar. 3 4, şöyle bakın, 5. de hemen bu ipimi aldım. Şöyle biraz da çektirin arkadaşlar ki arasındaki geçiş yerleri belli olmasın. Bunu bağladım, üzerine bir aldım ve hemen buradan giriş yaparak buraya bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanı yarım çektikten sonra diğer renk ipimi bağlıyorum hemen. Biraz aradan yürütelim bu rengimizi. Tamamen tutsun arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 4 ve 5. Şimdi bu rengimi alttan kesiyorum. Artık burayı da bununla tamamlamış olduk arkadaşlar. Ona şuraya gelene kadar ihtiyacımız olmayacak bu rengimize. Şimdi buradan 5 tane ile geldikten sonra sık iğneyle şurayı da üçleyebilirsiniz arkadaşlar. 2 yaptık. Bunu da 3 yapabilirsiniz. Şu kenar kısmında kalacak yeri şöyle 1 2 3, burası da tam olmuş olsun. Şöyle hemen buradan da aldım, birleştirdim ve kesiyorum. Evet, şimdi kahverengi ipime geçiyorum arkadaşlarım. Evet, kahve ipime geçtim, hemen bir zincirimi çektikten sonra devam ediyorum. Burayı sık iğne ile geçiyorum. Evet, şöyle bakın, sık iğnelerle geldim. Hiçbir şey yapmadan üzerine bir alıyorum. Hemen alttaki ikili trabzanımın üzerinden alarak ikili trabzan yapıyorum. Buraya yine 3 tane sık iğnemi yapıyorum. 2 ve 3. Evet, şöyle kapattıktan sonra buraya kadar hepsini sık iğne ile geçiyorum. Üzerine alıp bir tane bu tarafa ikili trabzan yapıyorum. Sonra 3 tane sık iğne yapıyorum bu yerimin üzerine. 1 2 ve 3. Sonra bir tane ikili trabzan daha yapıyorum. Sık iğneler ile bu sırayı da tamamlıyorum.
Şimdi buraları sık iğne ile geldikten sonra arkadaşlarım bakın şöyle üzerine bir aldım ve buradan giriş yaparak şöyle 1 2 artık toplamaya başlıyoruz burayı. Sonra 2 tane yaptıktan sonra buraya 2 tane 3 tane sık iğne ile devam ediyorum. Önce 1 hepsini sık iğne ile geçiyorum arkadaşlarım, pardon. Şöyle devam ediyorum. Sadece bakın şuradan 2 tane sık iğne, 1 2 üzerine bir aldım. Hemen buraya 2 tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Şöyle 1 2 bakın şu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Sonra araya 3 tane sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 3 üzerine bir alıp 2 tane ikili trabzan yapıyorum önce. 1 2 sonra sık iğneler ile devam ediyorum. Bakın 2 tane yine sık iğne şu yerden sonra geçiyorum ve 2 tane ikili trabzan yapıyorum buraya. 1 2 sonra sık iğneler ile bitiriyoruz. Evet, görüntümüz bakın bu şekle gelmiş oluyor arkadaşlarım. Evet, hemen diğer renk ipime geçiyorum. Burada bir tane yaptıktan sonra 3 tane yere ihtiyacımız var. Şöyle üzerine bir aldım. Hemen bunu ilkinden giriş yapıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane buraya sık iğnemi yapıyorum. Sonra tekrar üzerine bir alıp şuradan giriş yaparak bir tane ikili trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. Sonra 4 tane 1 2 3 4 sık iğne ile geldim. Üzerine bir alıyorum. Hemen buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Üzerine bir alıp bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, bir tane ikili trabzan, bu tarafına da aynı şekilde yapıyorum. Sonra 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 3 ve 4. Sonra bu boşluğa bakın 3 tane yerimiz var. Burası da burası arkadaşlarım. Şurası. Şöyle hemen bir tane aldım üzerine. Şuradan giriş yaparak bir ikili trabzan, bir sık iğne, bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir kutucuk oluşturuyorum buraya. Sonra 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. 1 2 3 4. Sonra üzerine bir alıp bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, bir tane ikili trabzan, bir sık iğne ve bir tane ikili trabzan, 4 tane sık iğne, 1 2 3 4. Sonra üzerine bir alıp bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, bir ikili trabzan daha ve kenara yapıp tamamlıyoruz. Evet arkadaşlarım, bakın şöyle bir görüntü elde ettik. Hemen sarı ipime geçiyorum.
Bu üçünün üzerine ve devam ediyorum. Şöyle sık iğneler ile şimdi bu ikisini de atlıyorum arkadaşlarım. Yani 5 tane sık iğne yaparak gelmiş oldum. Üzerine bir aldım. Hemen bu boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane sık iğne, bir ikili trabzan, bir tane sık iğne, bir ikili trabzan, bir tane sık iğne, 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2, 5 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5. Şimdi bu ikisinin üzerine de yani 7 tane sık iğne yapmış oluyoruz. 6 7. Şu ikisini de aldık çünkü. Buradan da bu ikisini aldık. Ortada 3 tane vardı. 7'ye çıkartmış olduk ve buradan 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2, bir tane sık iğne, bir ikili trabzan yaparak devam ediyoruz buraya. Evet, 2 tane de burayı yaptıktan sonra devamını sık iğneler yaparak bitiriyoruz. Evet, şimdi diğer rengimi hemen aldım. Sık iğne yaparak geldim arkadaşlar. Üzerine bir alıyorum ve buradan giriş yapıyorum. Buraya bir tane şöyle sık iğnemi yaptım. Hatta burayı şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü yerimiz var. Üzerine bir aldım. Alttan bir tane hemen alıp ikili trabzanımı yapıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. İyice kenarı da düzgün dursun. Sonra bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne. Sonra üzerine bir alıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir görüntü elde ediyorum. Şimdi devam ediyorum. Buraları 1 2 3 ve 4. 4 taneye çıkarttım arkadaşlarım. Şurası bitiyor artık. Bakın şurası. Burası bitti. Şimdi bir tane üzerine alıp buraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 4 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 ve 4. Sonra üzerine bir alıp bir ikili trabzan, bir sık iğne şeklinde kutucuklar yapıyorum. Şöyle. Bir ikili trabzan, bir sık iğne. Sonra tekrar 4 tane sık iğne. 1 2 3 4. Tam ortadakinin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve yine 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. 2 3 4. Üzerine bir aldım. Yine bir ikili trabzan, bir tane sık iğne. Bu arada bu ipimi de alttan alayım şöyle.
Şimdi hemen diğer renk ipimi alıyorum ve onunla devam ediyorum arkadaşlarım. Şöyle girişimi yaptım. Buraları bir tane sık iğne yaptıktan sonra üzerine bir alıyorum. Tam bu orta yerime hemen ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra sık iğne ile geçiyorum buraya. Şimdi buranın üzerine de şöyle 2 tane ilerledim. Üzerine bir alıyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekle geliyor. Sonra bir tane sık iğnemizi yaptık. Sonra 2 tane yine ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi buraya 5 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5. İlk şuraya geri dönmüş oluyoruz arkadaşlar. Bakın 2 tane yaptık. Sonra 5 tane sık iğne. Sonra bir tane ikili trabzan tam bu orta yere. Sonra tekrar 5 tane sık iğne. 1 2 3 4 5. Sonra 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 bir tane sık iğne yaptık. 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Beş tane sık iğne ile devam ediyorum. 1 bunu da aldım hemen şöyle. 5 tane sık iğne ile devam ediyorum. 2 3 4 ve 5. Üzerine bir aldım. Bir tane ikili trabzan ve sık iğne ile bitiriyorum. Evet, bu kısmını tamamlamış olduk. Şimdi tekrar diğer üst kısma geçeceğiz. Ve burada arkadaşlarım hepsini sık iğne ile geçiyorum. Önce bu rengimle, daha sonra kiremit rengi ile hepsini sık iğne yapıyorum. Hiç ikili trabzan yapmadan. Evet, böyle devam edelim.
Şimdi bir tane yaptıktan sonra üzerine bir aldım. Birini atlayıp ikincisinden giriş yapıyorum. Aynı bu ilk başta başladığımız yeri yapıyoruz arkadaşlarım şu anda. Sonra araya 3 tane sık iğne ile devam ediyorum. 1, 2 ve 3. Sonra üzerine bir alıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane sık iğne yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Böyle sona kadar gittiğimizi düşünün. Sonra diğer renk ipimizi alıyoruz. Hemen buradan giriş yaptım. Şöyle bağladım ve yine ilk ikiye sık iğne yaptım. Sonra üzerine bir alıyorum. Arada bıraktığımız üçlü yere bir tane kutucuk yapıyorum. Bir ikili trabzan, bir sık iğne, bir ikili trabzan daha yapıyorum. Sonra sık iğnemi yaptım. Bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne, bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde kutucuklarımı oluşturarak devam ediyorum. Bir tane sık iğne, bir tane ikili trabzan buraya, bir tane sık iğne araya, bir sık iğne, ikili trabzan buraya, bir tane şöyle sık iğne, sonra yine aynı şekilde kutucuk yaparak bu sırayı da alttaki gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Son sırada ise yine kahverengi olan ipimi alıyorum. Burayı tamamladığımızı düşünün. Şöyle yine girişimizi yapıyoruz normal bir şekilde. Biraz ip bırakalım. Bu defa bunun üzerine geçiyorum. 1, 2, 3 tane yapmış oluyorum. Üzerine bir aldım. Hemen ortadaki boşluktan şöyle sık iğnemin üzerinden giriş yaparak aldım, bitirdim. 1, 2, 3 yaptım. Sonra ortadan şöyle çıkarttım ve ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 ve tekrar aynı şekilde alarak ikili trabzanımı yapıp bu şekilde de bu sırayı tamamlıyorum. Görüntümüz bu şekle geliyor arkadaşlarım. Evet, modelimiz yapımı bu kadar arkadaşlar. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşımda bulunmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki en farklı, en değişik örgü model teknik ve tasarımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.